Mejuah-juah man bandu kerina, orang tua kekelengen kami, bapa nande, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Meriah ukur kami jumpa ka kita mulihi i bas PJJ-nta GBKP tanggal 15 seh 21 Mei 2022 enda. Alu tema kinirsadan kiniteken ras perbahanen, ibuat arah Jakup 2 ayat 18 seh 24. Ope dingen sidengkehken kerna bahan renungenta enda, mari dage sipebulat pusuh perukurenta ras kita ertoto. Tetaplah terpuji ras termulialah gelarNdu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Bujur melala Tuhan, i bas waktu kesempaten si kentisik si iberekenNdu man kami anak-anakNdu, i bas kami megiken kerna kebenaren kataNdu. Maka ngerana Kam dage, o Tuhan, arah kepentaren si rena i bas Kam nari, ngasup kami ngangkai kerna kebenaren kataNdu, ras ngasup pe kami guna ndalankenca bagi si ngena ateNdu saja. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Jakup 2 ayat 18 seh 24. Mari ras-ras kita memperdiateken kerna bahan renungenta enda. Tapi lit si ngerana, sekalak lit kinitekenna, sekalak si deban lit perbahanenna. Jawabku man kalak si ngerana bage, cidahkenlah man bangku kuga banci kalak erkiniteken adi la rikut ras perbahanenna. Aku, kucidahken man bandu kinitekenku arah perbahanenku. Ma tek kin kam maka sada ngenca Dibata? Merandal, setan-setan pe tek nge, mbiar dingen girgir pe ia. Oh, motuh kal kam, icidahken kin atendu man bandu, maka kiniteken la rikut ras perbahanen e sia-sia nge? Kuga nai nininta Abraham maka rembak ras Dibata? Arah perbahanenna nge, e me asum ipersembahkenna anakna Isak i babo batar-batar persembahen. Lenga kin iangkandu? Kinitekenna ras perbahanenna erdahin ras-ras. Kiniteken Abraham jadi serta arah perbahanenna. Alu bage, tuhu me si tersurat i bas Pustaka Si Badia, Abraham tek man Dibata, janah erkiteken kinitekenna ialoken Dibata ia rembak ras dirina, erkiteken si e maka igelari ia teman Dibata. Dage, ietehndu maka manusia rembak ras Dibata labo erkiteken kinitekenna saja, tapi erkiteken perbahanenna. Si bage me kerna bahan renungenta enda. Temanta ngatakenca kinirsadan kiniteken ras perbahanen. Ngerana kerna kiniteken ya, ertina tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerna si la idah. I bas Heber ntah pe Ibrani 11 ayat 1, janah i bas bahasa Indonesia ngatakenca iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. E maka arah bahan renungenta enda, i ja Jakup selaku persuruhen Dibata nehken kata-kata man kerina anak-anak Dibata si merap i taneh perlajangen, terutama kerna masalah kiniteken ras perbahanen. Kepe la banci enda ipisahken sada ras si debanna, tapi saling melengkapi sada ras si debanna. Si pemena, kai gunana ikataken kalak, "Tek aku man Dibata," tapi la teridah arah perbahanen? Banci kin kinitekenna e nelamatken ia? Contohna, lit kalak si susah, la lit uisna, la lit nakanna, adi terjeng ia ngerana saja, janah la lit perbahanen. Kiniteken si bage kepe adi la rikut ras perbahanen, e mate kap. I bas ayat 14 seh 17. E maka si peduaken lit kalak si ngerana bahwa ia lit kinitekenna. Sekalak si deban pe lit perbahanenna. Kepe la cukup hanya kiniteken saja. Bage ka pe la cukup hanya perbahanen saja. Adi bage, setan-setan pe tek ia kerna sada ngenca Dibata. Setan-setan e pe mbiar ia, dingen girgir pe ia. Hanya tek saja. Si intina kepeken i jenda, kiniteken la rikut ras perbahanen e sia-sia nge. Enda kari banci ibandingken i bas ayat 18 seh 20. Bage pe si peteluken, Jakup mereken contoh kerna Abraham. Ia me bapa si erkiniteken man Tuhan Dibata. Terlebih ya, i bas Abraham mereken Isak man Tuhan Dibata sebagai persembahen. Intina memang bahwa bapa Abraham enda labo saja lit kinitekenna, tapi tuhu-tuhu kinitekenna e ras perbahanenna e erdahin ras-ras. I ja kiniteken Abraham jadi serta arah perbahanenna. Seh maka enggo isuratken i bas Pustaka Si Badia, Abraham tek man Dibata, janah erkiteken kinitekenna, ialoken Dibata ia rembak ras dirina. Erkiteken si e maka igelari ia teman Dibata. Jadi manusia rembak ras Dibata labo erkiteken kinitekenna saja, tapi erkiteken perbahanenna. Banci ibayangken me bage dage. Uga jabu Abraham, enggo seh kal dekahna erjabu, lenga ka lit anak tuah ku tengah-tengah jabuna. Seh makana, bagi manusia, sepertinya mustahil begitu ya, untuk memiliki anak. Apalagi ndeharana Sara si enggo metua. Tapi di dalam Tuhan tidak ada yang mustahil begitu. Sampai akhirnya Tuhan memberikan rancangan yang indah dalam kehidupan keluarga Abraham. Karena apa? Karena ada iman percaya dan perbahanen begitu ya. Iman percaya yang disertai dengan perbuatan. Yakin percaya Abraham bahwa Tuhan pasti akan memberikan yang terbaik di dalam kehidupannya. E maka uga kita, bagaimana dengan kita sesuai dengan tema ini tadi? Kiniersadan kiniteken ras perbahanen. Kesatuan iman dan perbuatan, begitu kira-kira artinya ya dalam bahasa Indonesia. Ketika kita selaku bapa ras nande, ras anak-anak, mengalami masalah-masalah yang kita hadapi, apa yang harus kita lakukan? Apakah cukup hanya iman percaya kita kepada Tuhan Allah melalui Anak-Nya Yesus Kristus? Ya, aku percaya. Aku percaya bahwa Tuhan pasti akan memberikan jawaban yang terbaik. Tidak cukup hanya toto saja. Tidak cukup hanya berdoa dan beriman saja, tapi harus disertai dengan perbuatan-perbuatan kita. Kita selalu mungkin berdoa untuk yang terbaik di dalam kehidupan keluarga kita. Kita rajin ke gereja, PJJ, PA, PA kategorial. Kita rajin mengikutinya. Tapi bagaimana dengan iman dan disertai dengan perbuatan kita? Contohnya ketika menghadapi sakit penyakit di tengah-tengah keluarga kita. Apa yang harus kita lakukan? Apakah kita tetap taat pada perintah-perintah Tuhan, berpengharapan dan berusaha yang terbaik sesuai dengan iman percaya kita, dengan perbuatan-perbuatan bagi si ngena ate Tuhan Dibata, atau kita mencari kuasa-kuasa yang lain di luar dari kuasa Tuhan kita Yesus Kristus? Mungkin bisa saja kentisik ngenca, i bas kemalemen ate, i bas kesehaten e. Tapi kita enggo menduaken Tuhan Dibata. Dungna kai si terjadi? Pusuhta la teneng. Berarti kita hanya beriman saja kepada Tuhan Allah. Tapi sebenarnya perbuatan kita sangat jauh sekali dari iman percaya kita kepada Tuhan Allah. E maka adi kita tetap patuh, setia man perintah-perintah Tuhan Dibata, bagi Abraham si tetap setia ngikuti aturen-aturen Tuhan Dibata, kita pe igelari sebagai anak-anak Bapa Abraham. Erkiteken kinitekenta ras perbahanenta bagi si ngena ate Tuhan Dibata. E maka marilah kita tetap nggeluh ngikuti aturen-aturen Tuhan Dibata, gelah tuhu-tuhu kita reh malemna ateta i bas pemasun-masun Tuhan Dibata. PJJ-nta sekali enda ikaitken ku bas konvensi GBKP kerna etika i bas bab 12, ngatakensa kami percaya bahwa si pemena, etika Kristen merupakan pengetahuan cara bersikap dan bertindak yang baik dan benar sesuai dengan pemahaman nilai-nilai iman Kristen. Si peduaken, etika Kristen dibangun di atas dua sikap iman yang mendasar, mengasihi Allah yang mengarahkannya kepada ketaatan iman terhadap hukum-hukum Allah sebagai petunjuk kehidupan. I bas Matius 7 ayat 24, dan mengasihi sesama yang mengarahkannya kepada arti iman dalam kebersamaan hidup dengan sesama manusia. Keluaran 20 ayat 8 sampai 11, Ibrani 10 ayat 25, 1 Korintus 14 ayat 40, Matius 22 ayat 37 sampai 40, dan Amsal 8 ayat 30. Yang ketiga, Etika Kristen tidak bertujuan untuk memperoleh keselamatan, tetapi merupakan buah atau ucapan syukur atas keselamatan yang telah diterima dari Allah. Efesus 2 ayat 8 sampai 10 dan Yakobus 2. Manusia mengasihi Allah karena Allah telah lebih dahulu mengasihi manusia. 1 Johanes 4 ayat 19. Yang artinya, bapa nande, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Ikaitken ku bas tema kinisadan kiniteken ras perbahanen. Pastilah ya, lit etikanta selaku kita kalak Kristen, guna ncidahken nilai-nilai iman Kristen si mehuli, segelah kita banci jadi sira ras terang i ja pe kita kerinana ringan. Enda pe banci kari ioge terdauhen i bas Matius 5 ayat 13 seh 16. Si terakhir, i bas kepatuhenta man Tuhan Dibata, marilah segelah terida tentuna ya, arah nggitna kita pe nampati anak-anak permatanta GBKP arah geraken 10.000 per jabu, i ja anak-anak permatanta enda atena guna erbahan ruang studio Permata GBKP. Enda pe banci kari sinehen kerna lampiren i bas buku PJJ-nta ya, si warna merah jambu enda. Si intina, mari sisampati. Segelah tuhu-tuhu anak-anakta enda mengembangken bakat ras talenta via media digital. Segelah ia pe tuhu-tuhu semangat i bas tetap ngelakuken kreativitas-kreativitas guna pemuliaken gelar Tuhan Dibata. Si bage me kerna bahan renungen PJJ-nta enda, Dibata si masu-masu kita, sue ras tema enda ndai, kinirsadan kiniteken ras perbahanen. Mari ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. KataNdu tek kami, pegegehi kiniteken kami, gelah tuhu-tuhu kami tetap semangat selaku bapa ras nande ras anak-anak, guna ncidahken kiniteken ras perbahanen kami, janah tuhu-tuhu reh malemna pe ate kami guna ndalanken kataNdu enda. Tetaplah Tuhan Kam si masu-masu kegeluhen kami. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala, Tuhan Yesus si masu-masu kita kerinana.